Аҵыхәтәантәи аамҭазы аҳҭнықалақь ахаҿра шаԥсахуа умбарц залшом, аамҭак ала акырџьара аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥысуеит. Тарас Шамба ихьӡ зху апарк аҟны аусурақәа шцац ицоит. Араҟа арлашагақәа рзы афымца цәаҳәақәа мҩаԥгоуп, 68 шьаҟа шьақәыргылахоит апарк аҟны, ахаҳәцәы ақәҵара иаҿуп, аӡыршәгьы еиҭашьақәыргылахоит. Апарк 27 шықәса ауаа арендала ирыман, акгьы ҟарҵаӡомызт, иааихҵәаны иаҳҳәароуп, аиаша шиашоу. Ирымаҳхын, убра 40 машьына агәамсам ықәаҳгеит, ирыцқьаны акоммуникациақәа зегь ԥсахны, аӡы мҩаԥызго, аканализациа мҩаԥызго ацәаҳәақәа, иахьа ҳазҿу жәбоит, нас ахаҳә ҟаԥса ақәҵара ҳаҿуп, уа зегь раҳа иԥшӡоу паркхоит, аҳауа ажәлар рзыҳәан зегь раԥхьа инаргылан, убра инеины рхәыҷқәа рыманы, рыԥсы аныршьо, зегь рыла иргәаԥхо иҟалоит, алашара ҟалоит, атәарҭақәа ҟалоит, зегь рыла абас ишахәҭоу убыс ҳгәы иҭоуп аҟаҵара. Ҳгәы иҭоуп абри 30 сентиабрынӡа убра ҳалгарц, аусмҩаԥгатәқәа зегьы. Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аҭоурых иузаҟәымҭхо иадҳәалоуп ацҳа ҟаԥшь, иара аиҭашьақәыргылара иаарласны ахыркәшарахь инеиуеит. Аибашьра ианалагаз, аԥхьатәи аидысларақәа убраҵәҟьа акәын иахьааз, аҭбаарақәа. Убра ишьыз аҟан, ихәыз аҟан, уа аԥктәи атанк игеит Бесик Џьелиа, убри инамаданы убыс иӡбеит ақалақь ахада, ари аҭоурых змоу ацҳа ишахәҭоу, ишәны ишахәҭоу иҟалароуп ҳәаны, убригьы абри аиубилеи мш иҳамоу, 30 сентиабр азы, убраанӡа убригьы ҳалгоит, ишахәҭоу иҟалоит, иҟаԥшьны, ишәны, анкьа ишаҟаз еиԥш, аибашьра ҟалаанӡа убыс иҟалоит. Убасгьы аибашьра ашьҭахь ҭоурых ҭыԥны иҟоуп Аҟәатәи ашьха, уахь уназго амҩаҿы иҟоу аԥшырҭатә ҭыԥ аҿы аусурақәа мҩаԥысуеит. Араҟа аколоннада аиҭашьақәыргылара иаҿуп, аусурақәа раӷьырак хыркәшоуп, аҩычатә елементқәа ҟаҵоуп. Аиҭашьақәыргылара ҳаҿуп, амни аколоннада ҳәа изҿу убри асахьақәа иамаз, иамҵхьаз зегьы убри игәаҭаны, иҭыхны, ирԥшӡаны, иадҷырҷабланы, иԥшӡаны убыс ишәны иҟалоит иаарласны. Хыхь нас ижәбеит аӡыршәга афонтан ҳәа изышьҭоу, убригь ҳаҿуп, убригь ҟалоит. Хыхь абри ауаҩы дықәгылан ақалақь дахьалаԥшуа хыхьӡа, убрагьы ахаҳә ҟаԥсы ықәҵаны иԥшӡаӡа иҟаҳҵеит. Уаҵәҟьа алашарақәа ҟалоит, амҩа ҟаҳҵоит. Еиӷьу аҭыԥ иахьа ақалақь аҿы иаҟаӡам. Ақалақь аҿы ушоу 5 минуҭк рыла ашьхараҿы ухаланы, ҳауаажәлар, ҳасасцәа убри ихалан рыԥсы иршьартә еиԥш аҭагылазаашьа рымоуп. Уажәы ааскьа ақалақь ахада Беслан Федор-иԥа Ешба убрахь дхаланы зехьынџьара аусутәқәа ахьцо ахәаԥшра даҿын, нас иагу иабзоу. Ӡиӡариа имҩаҟны ахаҳәтә ҭӡаҿы агорельеф аиҭашьақәыргыларазы аусурақәа хыркәшоуп. Араҟа иану асахьақәа анеиҭашьақәдыргыла, раԥхьаӡа акәны идырлашеит, убасгьы арлашагақәа рышьаҟақәа рыԥсахит, ахаҳәцәы ықәырҵеит. Аестакада уаныҵыслак, наҟ-ааҟ уа аҭагылазаашьа даара ицәгьан, убри ахаҳә иамоу зегьы ирҿыцны, иамхтәыз амхны, ирҿыцтәыз рҿыцны, ирԥшӡаны, ҵаҟа ахаҳә ҟаԥсы ықәҵаны, ақалақь ахада идҵалоуп. Ажәакала, аҳҭнықалақь аҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа жәпакы мҩаԥысуеит, реиҳараӡак Аҟәа ақалақь абиуџьет ахарџьала. Ақалақь ахада инапхгарала аусутәқәа цоит зехьынџьара, ари аҩыза сара исгәалашәаӡом, абра 45 шықәса ҵуеит ақалақь аҿы аус зуеижьҭеи, зехьынџьара раион цыԥхьаӡа, ҳабла цыԥхьаӡа акака ҳахьаҿым ҳәа акгьы ааӡам. Избараны доуп, ибартә еиԥш доуп иахьа ҳазҿу аусутәқәа. Уи ҳхатәы ақалақь иҳамоу абиуџьет алоуп ҳшаҿу. Даара ирацәаны аусутәқәа ацара иаҿуп, Арӡынба имҩа, убрагьы убыржәы аӡы мҩаԥызго ацәаҳәақәа, аканализациа мҩаԥызго ацәаҳәақәа ԥсаханы акатран ақәҵара ҳалагоит. Гәлиеи Џьонуеи рымҩадуқәа рҿықәқәа рҿы ахаҳәцәы ақәҵара иаҿуп, аусурақәа мҩаԥысуеит аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны. Амра Зарандиаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.